keonaran, kerusuhan, radikal. Mahancur patung, ya kalu lah, pada saat urang-urang di lapangan, patung dihancur sidin, digantung di gulu, kapaknya, ya kalu lah. Wah, ini dianggap nih radikal. Nah, kaya itu nah. Maka parlu dihukum. Hukumannya supaya jadi palajaran, dibakar di tangah urang banyak, nah, di lapangan. Lalu dikumpulakan. Ada nang manyabutkan tuyukan kayunya itu nah, gasan baulah api unggun mambakar tuh, itu kaya gunung. Nah, jadi bayangakan aja, saapa ja kayu bakarnya kaya gunung, itu tuyukan kayu bakar. Lalu diparintah oleh Raja Namrus, nyalaakan. Kada tahu pakai bensin kah, pakai minyak gas kah, pakai gas tabung LPG kah, kada tahu jua tah. Walhasil dinyalaakan. Nah, sehingga kaya apa bayangakan aja tah, tuyukan kayunya kaya gunung lalu dibakar. Baraunya luar biasa. Kada kawa baparak tah, kada kawa baparak sama sakali kita, mungkin nang 100 meter sudah kapanasan. Walhasil, pada saat itulah raja hanyar tapikir, ujar raja, kaya apa kita manimbai. Nah, jadi raja ni kadang-kadang kada tapi pintar jua. Aturannya andak badahulu di atas, ya kalu lah, hanyar dibakar. Ada ini dibakar badahulu, urangnya masih jauh, masih dipasung lagi. Nah, lalu barataan bingung, handak mamajahi kada kawa lagi, sudah barau. Jakanya hujan nang kaina nah, pajah langsung nah. Nah, di situlah iblis datang. Iblis itu manyarupa urang tuha nang bijaksana. Datang iblis, ujar iblis, "Ada apa nah maka pina heboh?" "Kami handak mambakar Ibrahim. Cuma talanjur-lanjur api unggunnya banyala badahulu, urangnya kada kawa manimbai, kami baparak haja kada kawa. Kaya apa caranya?" Ujar iblis, "Ikam tuh handak malontarkan sasuatu ka tampat nang jauh. Itu amunnya harus manggunaakan alat, alat palontar ada kalu baisian?" "Ada ai, amun nang halus saja, amun batu nang kaya ibu jari, itu ngarannya kakatikan." Itulah alat gasan manggunakan. Nah, ujar iblis, "Ulahlah alat nang kaitu tapi ganal-ganal." Kan dilajarinya kaya itu. Itulah nang disebut dengan manjanik. Jadi manjanik itu alat palontar maniru kakatikan tadi, katapel ngarannya nah, baulah, diulahlah kada tahu to, cikang kayu napakah nang saling ganalan, talinya nyata kada kalip sudah, napakah itu tuh. Walhasil tuh insinyurnya tuh iblis. Nang marancang ini sakian, dari jarak sakian, tarik sakian, kaitu kakuatannya, ini akan gugurnya pas di tangah-tangah api. Maka diulahlah alat itu tadi tuh masih barau haja lagi ta. Maka akhirnya tuntung, maka diulahlah, dipasanglah Nabi Ibrahim, lalu diluntarakan. Karena pakai palontar itu naiknya ke atas dahulu dan sudah diukurnya berapa tingginya, kayaknya berapa derajat gugurnya pas di tangah-tangah. Nah, kisahnya pada saat itulah ketika Nabi Ibrahim berada di atas itu ditarabangakan, pada saat itulah Allah memerintah malaikat Jibril. Ujar Allah, "Wahai Jibril, datangi Ibrahim. Takuni napa nang diperluakannya, apa hajat ikam, wahai Ibrahim. Laksanaakan apapun keinginannya, kaya apa haja kahandaknya, siapakan." Nah, misal ujar Nabi Ibrahim, "Itu tolong pajahiakan api bawah, pajahiakan, lalu andakiakan tilam, andakiakan." Pokoknya napa haja, atau tangkap aku, gugurakan ka lain, dan satarusnya napa haja. Pokoknya napapun permintaan Nabi Ibrahim, laksanaakan. Pokoknya salamatkan Ibrahim. Nah, maka dengan kecepatan malaikat, maka ini sambil malayang haja ini didampingi oleh malaikat Jibril. Ujar malaikat Jibril, "Aku disuruh Allah untuk menolongi ikam. Apa hajat ikam? Apa keperluan ikam? Sambat." Nah, ini nang penting, apa jawaban Nabi Ibrahim ketika malaikat Jibril batawar, padahal suruhan Allah. Kata-katanya itu bahasa Arabnya, ujar malaikat Jibril, "Alaka hajatun." Alaka hajatun. Apakah kamu ada hajat? Atau hajat kamu apa? Keperluan kamu apa? Napa jawaban Nabi Ibrahim? Amma ilaika fala wa amma ilallahi fabala. Amma ilaika fala, adapun kepada engkau aku tidak ada hajat sama sekali. Adapun kepada Allah, ya, aku memang perlu pertolongan Allah. Jadi ikam silahkan aja bajauh, bulik aja. Aku kada perlu lawan ikam, aku perlu lawan Allah. Tapi aku disuruh Allah menolong, aku kada handak ditolongi ikam karena kita sama-sama lemah. Kita, ikam perlu ditolong Allah, aku jua perlu ditolong Allah. Jadi kita sama makhluk, aku kada perlu minta tolong. Kan ini dalam keadaan genting. Amun nang wayah dudukan kaya ini sambil menghadapi kopi, santai-santai aja lah. Ini api semakin parak, semakin parak aja nah. Ya tu masih ingat lawan Allah dan kada tagoda, kada bapagang lawan nang lain. Karena kadang-kadang kita di dalam keadaan panik ngarannya kaya itu tuh. Itu napa nang parak aja tuh, siapa nang kawa manolongi, langsung palingau kiri kanan, kada ingat tuh bahwa Allah nang kawa manolong. Jadi ini ujian luar biasa, apa masih bapagang lawan Allah atau kada. Napa garang kisahnya aja maka kaya itu tuh, maka demikian berat ujian Nabi Ibrahim tuh. Karena Nabi Ibrahim itu rajin banar membaca hasbiyallah wa ni'mal wakil. Itu di antara bacaan Nabi Ibrahim, hasbiyallah wa ni'mal wakil, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Napa garang arti hasbiyallah? Cukup bagiku Allah. Cukup bagiku Allah. Dialah sebaik-baik nang mewakili urusanku. Inyalah nang maurus segala urusanku. Nah, lalu diuji Allah, kaya itu kisahnya tuh. Jadi bacaan harat banar tadi hasbiyallah. Diuji Allah, bujurkah ikam cukup Allah? Sakalinya lawan Jibril parlu jua, berarti kada bujur cukup Allah. Di situ ujiannya. Nah, dan sakalinya bujur bacaan sidin, makanya ada wa Ibrahimul ladzi waffa, dan Ibrahim yang telah menyempurnakan. Napa nang disempurnakan? Bacaan sidin kaya itu, dasar kalakuan sidin kaya itu. Jadi di situ lulus ujian tadi tu, artinya bujur kada parlu. Sampai malaikat Jibril baucap kaya itu nah, amun ikam parlu lawan Allah, ini di dalam satu riwayat kisahnya kaya itu, amun ikam parlu lawan Allah, padahakan napa nah kaina kusampaiakan lawan Allah, sampat aja lagi. Padahal ini di dalam tempo detik aja nah, sampat aja aku menyampaiakan lawan Allah, napa kaina Allah manolongi. Ujar Nabi Ibrahim, kalau lawan Allah kada sarana bapasan nah, langsung aja. Ayo kada usah ikam bajauh aja, aku lawan Allah aja. Nah kaya itu aja nah, ujar Jibril nih nang terakhir nah. Amun ikam kada handak jua pasan, ayo langsung pinta. Nah ini parak banar sudah nah lawan api, pinta lawan Allah. Aku nih mandangarakan aja, aku manyaksiakan aja nah, kada umpatan lagi. Ayo pinta lawan Allah. Sakalinya napa jawaban Nabi Ibrahim nah? Ujar Nabi Ibrahim, hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Kada parlu aku bapadah lawan Allah, inya lebih tahu daripada aku napa nang diperlukan saat ini. Nah, apa nang terbaik? Tasarah Allah Ta'ala aja, Allah lebih tahu. Apalagi tadi kita yakin tulisannya sudah ada aja, mun tulisannya mati, mati, tulisannya hidup, hidup, nah kaya itu kekuatannya. Pada saat itulah ujar Allah, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah dingin. Adalah kita tapikir kaya itu tuh. Jakanya kita tadi bapikir tah lawan Nabi Ibrahim, wahai Nabi, apa, lawan Jibril, napa pinta? Kada pernah mungkin tapikir, ya wahai Jibril, jadiakan api dingin. Kada pernah kalu lah, paling-paling tadi kaya ujar ulun tadi, pajahi apinya, handakiakan tilam. Kalau parlu handakiakan di situ nasi samin sapiring, asa lapar sudah. Nah, kada. Ujar Allah Ta'ala, ya naru kuni, wahai api jadilah dingin. Kada disuruh Allah pajah, kada. Biarakan aja sabarau-baraunya. Cuma jadiakan dingin. Kuni bardan, jadilah engkau dingin. Kemudian napa? Bertambah wasalaman, dingin yang menyelamatkan ala Ibrahim. Kanapa maka batambah wasalaman? Karena sebagaimana panas itu mencelakakan, membinasakan, dingin pun membunuhmu. Yalah, coba pian babuat di kulkas samalaman, napa habar? Sampai ka situ-situ jadi es batu. Kan jadi itu, jakanya ujar ulama tuh, ujar Allah, ya naru kuni, maka matilah Nabi Ibrahim kadinginan. Kan kaya itu. Jadi ketika ujar Allah, ya naru kuni bardan wa salaman, ya naru kuni bardan, ujar Allah, niscaya Nabi Ibrahim mati kadinginan. Tetapi ujar Allah, ya naru kuni bardan wa salaman. ala Ibrahim. Maka masuklah Nabi Ibrahim di situ, andan duduk di atas api tadi kedinginan, cuma salamat saja sampai akhirnya habis itu jadi habu barataan. Nah, maka ketika sudah pajah, habis jadi habu, keluarlah Nabi Ibrahim sambil mambuangi habu nang ada di kapala. Dan bahkan kisahnya tuh ada, amunnya kita membaca di dalam kisah Nabi Ibrahim di dalam Qasasul Anbiya tuh. Itu ada salah satu daripada keluarga Nabi Ibrahim, kada ingat siapakah ngarannya, antah dangsanak sidin atau siapa. Itu nang melihat Nabi Ibrahim itu salamat, langsung manyasah, langsung mati tabakar. Kanapa? Karena wasalaman ala Ibrahim, gasan Ibrahim aja kasalamatannya, nang lain tatap mandah. Kan kaya itu. An cuma tadi napa nih pelajarannya gasan kita tadi nih? Pelajarannya kita disuruh itu maniru Nabi Ibrahim supaya hajat kita biasaakan lawan Allah. Nah, jangan katuju hajat itu bapadah-padah lawan makhluk. Nang makhluk ini kada kawa napa-apa jua pada dasarnya, bahujung kadang-kadang kita kacewa banar aja. Nah, itu sabuting dulu tuh, jangan pernah berharap lawan makhluk, siapapun makhluk itu. Bah, kadang-kadang malah bahujung kita nih, bahujung kita mengeluh banar aja pahabisannya, malah manyambati. Sakalinya aja dangsanak nanti kada kawa diharap jua, han, kacewa itu karena kacewa ta. Napakah tadi bapipinta. Bahkan kadang-kadang kita sakalinya aja nyaman lawan urang daripada lawan kula, dan seterusnya dan seterusnya. Itu tanda kita nang salah ta. Kanapa maka kita baharap lawan kula, lawan tatangga, lawan kawan, dan seterusnya dan seterusnya. Sudah, baharap lawan Allah. Amunnya makhluk handak manolongi kita, itu sebenarnya Allah nang manggarakakan makhluk itu manolongi kita. Kan itu hakikatnya ta. Walaupun ini tadi kada wajib nih lah nang kaya ini nih. Bapadah tadi boleh aja sebagai kita urang awam gitu. Cuma paling kada kita tahu semakin tinggi derajat manusia itu semakin indah inya bapadah lawan makhluk segala hajatnya. Jadi kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kada barataan sahabat dilajari sidin. Hanya sebahagian sahabat di antara beberapa sahabat itu nang dilajari diparentah wala yas'alunan nasa ilhafa. Nang kada pernah maminta lawan manusia itu ada ta di antara baiat-baiat sahabat ta, cuma kada barataan. Urang-urang tartantu aja nang dibisiki Nabi, kan ketika babaiat, baiatnya secara umum ini, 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 ini baiatnya. Tetapi kena untuk urang-urang tertentu dibisiki Nabi batambah, dan jangan pernah ikam meminta apapun lawan manusia. Kan itu sabahagian. Jadi itu adalah ajaran ini daripada Rasulullah, jawabannya ada. Cuma ini kada gasan urang umum, karena amunnya urang umum mungkin talalu berat kangalihan. Nah, jadi kada apa-apa bagi sabahagian urang itu bapipinta lawan kakawanan tadi, ya boleh aja. Cuma itu manunjukakan karandahan kita. Samakin rancak bapipinta, makin randah derajat kita di sisi Allah. Makanya kan mudah ada ancaman daripada Rasulullah toh, man fataha babas su'al. Wa fi riwayatin man fataha babal mas'alah. Barang siapa membuka pintu maminta lawan makhluk. Artinya kita ini asal supan kalau meminta. Cuma pada suatu hari kita minta, bapadah ini mulai membuka sudah. Napa nah lanjutannya? Fatahallahu lahu sab'ina baban min abwabil faqri. Maka dibukakan Allah baginya 70 pintu daripada pintu kefakiran. Coba lihat ya urang nang katuju minta-minta, pernah lah sugih? Kada pernah. Walau inya baisian rekening di bank banyak pada kita. Itu urang-urang nang bapinta-pinta di lampu merah di kota-kota besar itu ada nang ratusan juta baisian rekening di bank. Cuma hidupnya tatap kaya itu aja, tatap pakaiannya barabit-rabit, tatap meminta sedekah karena inya mulai wani meminta, membuka pintu meminta-minta. Maka inya dibukaakan Allah 70 pintu kefakiran. Itu kan melarang kita sabujurannya ta. Di dalam satu riwayat, barang siapa meminta ala ghinan, man sa'ala ala ghinan, barang siapa meminta padahal cukup aja makanan pakaiannya, tapi masih meminta, kaina di padang mahsyar inya dihalau di padang mahsyar tanpa ada sakibit daging di muhanya karena malunya pada hari itu. Tulang aja nang ada di muha kasupanan. Nah, itu napa? Supaya kita jangan terbiasa meminta-minta lawan makhluk. Bahkan kita disuruh supaya tangan di atas. Al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Barang siapa membuka pintu mambari, maka akan diberi Allah ziyadah. Falyazdad, balyazdad, balyazdad. Jadi